anacheza ndi mtsogoleri kapena kuti president wa chipani cha Ford Enock Chihana, ndipo interview yachitika lero lino pa 19 October 2024. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi zimene ayankhula Times exclusive. Mulendo wanga mprogramu w'Imadzulo ano ndi olemekezeka pambo Enock Chihana amene ndi president wa chipani cha Alliance for Democracy Ford. Olemekezeka pambo Chihana, tikuyamikeni pokhala nafe madzulo ano. Times. Takula njani kuno kulero? Tathokoza. Yes. Tikumana tsopano almost 11 months to polling. Fighting masankho mu 2025 mu September. Tangu choka mu September wena ndi 11 months. Zikuoneka bwanji background. Ngati pali chisankho chomwe chivute kwambiri chimene chikubwerachi ndi chisankho chimene chikuoneka kuti ngakhale electoral commission sili prepared pangisa chisankho chimenechi, koma ife ngati ma players ku opposition tili ready, takonzeka, koma zikuoneka kuti lifali sadede ndi kudikira lifaliro kuti akonzeke amene electoral commission. You have talked about electoral commission. Probably this is, I've heard you, Marales. What is your problem, the electoral commission? Choyamba nchonena kuti electoral commission yomwe inalipo yotsogozedwa ndi bambo Kachali, inali electoral commission yomwe ambiri amalawi tinayikhulupirira, koma china chidabwitsa nchonena kuti zinthu zinali bwinobwino koma nkuzisintha, atazisintha nkumabweretsa zinthu zanyuwani ngati mashini izi zayenda mwakuti. Choyamba ife timene takhala tikufunsa nchonena kuti kodi Kachali analakwa chani kuti awasunthepo, chifukwa tonse tili ku opposition nkudziwa ife nali part ya Tonse Alliance. Anali munthu amene tonse tinamkhulupirira, including anzathu akulamula amalawi Congress Party, kuti munthu uyu akhozendesa chisankho ndipo danayendesa chisankho chomwe chinali credible. Nthawi imeneyo tonse tikukhutira kuti munthu uyu ayendesa chisankho, koma over a sudden tinena kuti munthu uja sakufunika, pafunika pabwere wina. Pamenepo ndiye panali funso number 1. Andine ndili ku chinsapo there's a record inanena kuti amene akupanga plan za rigging anena kuti choyambirira chencheni amjosepo Kachali ngati chair wa electoral commission. Ndinazikamba ku msonkhano sinabiseso yani kuti ndamva kuti anthu mukhala pasi kukambirana kuti Kachali musampangire renew contract yake. Chifukwa chake ife tikudabwa kuti kodi Kachali anachosera chani. Ndiye anatikirapo chair wina amene she has to prove to us kuti she can indeed run an election that is free and fair. Apart from machine, mine now zina ndiziti zimene zokutsa mwitsani ndi make ya lero. Choyamba nchonena kuti staff make anayisintha kwambiri. Okay. Wonse ndi anyuwani otisanenisepo chisankho, komanso ambiri akuchokera dera limodzi, akuti ambiri akuchokera Central Region ku Mexico. Okay. Mezovekera ndiye pafunika ngati iwo apange prove kuti nzoonadi kuti wonse akuchokera Central Region atiuze. And chifukwa chani you want to tell me ku south kulibe anthu ena amene angakhala sopata paselo amene ku north kulibe, chifukwa chani wonse achoke mtundu umodzi. Zijanali convention kuti simungakhale ndi what you call an independent electoral commission yomwe it seems kuti anthu onse akuchokera mtundu umodzi, komanso anthu onse sanetiseponso chisankho chinechi chonse mmoyo mwawo. Ndi ayendese chisankho chimenechi chomwe chikuoneka kuti chikhala chisankho chovuta kwambiri chomwe tuchotsapo boma sizimakhala zamasewera ya mafunika kuti electoral commission ikhale very very independent. You are certain kuti our position imuchotsapo mali kwambiri. Awa pali zifukwa zambiri
zoti tachotse mkhozoika zifuka 1000 zotachoke choyamba alephero endesa economy ya dziko lino. Malawi is on its knees in every sector. Munena ni sector itimena uchita bwino palibe ma sector wose they are in tatters. You can even say in tatters beyond reform. Yonena kuti ifeyo meneti zikarowa boma libwerali pali ntchito yokakonza zinthu kuyambira kuza nkhani za chipatala, nkhani za malimidwe, nkhani za ntchito ana employment kulibiretu is almost zero. Ma industries ambiri they have closed palibe chimene chochitika. Wona forex kulibe, mafuta kuli ngongole zambiri mbiri kwa waso corruption zambiri zoti zofunika kukonza. Koma anwaliwo akumayimba nyimbo zodzitamandira kutanchita bwino. Chifukwa saudzo kutaula kwitsa komanso saudzo chimene akuchita. Chifukwa ukakhala munthu woti ndi wamisala umadzi ndi wamisala anthu akunya ndi amaona kuti ndi ofunda koma amaona kuti bwino bwino zimene zikuchitika boma lachita misala koma silinganeni ndina wamisala. Chifukwa mmene ndina wamisala ndikuti wachira wamisala kukana kuti koma munthu ine nkhala ndina wamisala ndikuti mdzoti wachira koma ngati sukudziwa sungadziwa ndi wamisala. Boma lachita misala iyi for 4 years palibe chimene achitapo ya aliyese amene angapangana rais ndi chani chomwe angauza saulama amanga misewu kuli mbwino. Misewu iyi yakhala ndingopasani example. Planning ya misewu iyi inambika kalekale even during tikuyamba Joyce Banda nkudzabwera Peter Muthalika ndi anakhala pasi boma lake nkupanga plan zonsezi kuti misewu ipangike ya ntawuni. Mupanga negotiate aid ya ku China ndi zina ndifaya kana zayambapo mpaka unaona interchange ichi anayambapo. Izi nali plan zikungokhala ngati kuti munthu ali ndi munda awulimitsa waganyu sungane tu waganyu ndi mwene wake munda awakhanga taganyu tifasana pamene awo plan ma resources chimodzimodzi zangu wapeza izi sizawo ya komanso azisiya amene tikatsegulire ndi amene tikulowa mbomali pa September pa waganyu munda si wake amangolima koma iwe banda umanena kuti ndalima. So mene amene tikanene kuti takonza misewu ndife chifukwa misewu iyi planning anachita ndi ena si awa ndi aganyu angopitiriza apa kuti ukonza ziwiri. So in your opinion palibe china chilichonse chabwino chimene boma lili pamule lachita? Palibe apart from kuti mdziko muno mulibe khono basi zokhazo komanso maybe chinthu china choti likoza tokozako pang'ono. I think security nimaona polisi in town patrolling amagwira ntchito yabwino pokapo ndikoza watokozako koma china chilichonse palibe chine chachitika zonse zimene Talks Alliance inapanga promise palibe chanzero chomwe chachitika choti ndikoza chiona komanso pali nkhani ya cash transfer zimene amapereka kwa anthu ovutika kwambiri azilowetsa ndale. Maomoti program ije kanaenda bwinobwino chifukwa program ya World Bank popereka ndalama imene ijanena kuti every Malawian impeze amene ndi ovutika koma azilowetsa ndale. Nkhani ya mega farm ya waso corruption yoti ine nkhani bwinobwino isidona mani akanaigwiritsa ntchito ya nzeru koma ikunesa kuti nayonso yalwa corruption. Nchifukwa chake tikuti ma program abwinobwino koma awawa aononga kwambiri. Mega farms iso yalwa corruption. Mega farm yalwa corruption komanso definition ya mega farm inesima ivensetsa ya kwa ine akati mega farm mafarm akola kusi 2 acres 3 acres pali mafarmers category. If indeed you want to make sure kuti dziko muno muli food security definition ya mega farm is it and that sector. Mega farm amakhala farm akola thousands and thousands of hectares. Production maybe twice a year. We have to be serious with some of these things. It seems kuti joking wife ya part of our culture. Very serious kanya mega farm. There is a corruption. Tikutenga small scale farmers kunena kuti
then kapange mega farm ndi afunika to commercialize bwino kuika ma expert amene angapange zimene zichi our attempt apange promote the way we do koma we should not call them mega farms. Chikamba zimene bwino lino mwangu choka kumene ku your convention elective convention kumene ndikuni zachipani chanu chinakusankhani kuti inu ndamene muyimirire chipani chimenechi ulendo upenda bwanji wako 2025? Ulendo 2025 ukuyenda bwino koma ma challenges adakhala. Okay. First of all, it's called an elective convention. So which means now tipange face the general elections. Okay. Ndipo mafunika ma preparations zake. If as pani ma preparations tukupanga koma janena kale kuti amene ali lifali electoral commission ndiye kuneko tikulifuta. Okay. Komaso ife mukudziwa kuti convention kwathu tinalandira mandate ngati national executive kuti tindufu kuyambukambirana ndi zipani zina zomwe ife we feel kuti tikozoitera limodzi tikaona kuti it's necessary tendere limodzi. Chipani chilichonse chikapita convention chimakhandi plan chikayima chokha chikakhala pa ballot koma situation imatokupangitsani kuti kumamene tikuzoona zinthuzi zooneka kuti pafunika tendere limodzi for the interest of the country, which means in Enock Chihana ndipita ku national executive for the interest of the country I decided kuti ineyo Salima as presidential tifune munthu wina aime amenanga wina kuti akawina tonse tipitirize limodzi or else ndaganiza kuti tikozoenda limodzi chifukwa cha zifukwa izi or ndimende chifukwa cha zifukwa izi zimene zimachitika. That's why it's called politics. So muyangu ndi ndani ife tikozonena kuti almost zipani zonse za opposition talankhula nawo. Okay. DPP tikulankhula nawo almost now it's almost 50%. 50% ma discussions that yes. Okay. Kwangu khala kuti tilankhula nezina ndi zina kuti kodi zikozotha bwanji. Okay. UDF tinalankhula napo kawiri katatu. UTM mudzoti UTM ife ndife takhamu alliance for some time even until Chilima Anamuuza mene ife timachoka kutonsa alliance from 2019 kuso kutonsa alliance nazalo limodzi. PP Banda ndine takatikulankhulana kuti kodi tikozoenda bwanji kutsogolo koma amene talankhulana kwambiri in terms of some of the details kwambiri ndazathu a DPP. Mukambirana chani? One takhandi concern mene electoral commission yupangira zinthu. Number 2 wona terrain kuti tikozopanga bwanji approach yake ya 2025 elections kuti kodi chipani chonse chende pachoka oti khali limodzi tikakhala limodzi kodi what would be the modus operandi atsogole ndani akhala namba 2 ndani ndipo tizapanga bwanji maendeleo yake. Mukamakambirana zimakheka mukaphwanya mwaita kuti mufuna mugawane pamene pamuvuta, and I think you shared your frustration ndi tonsa alliance with me. Example imene munanena kuti tidamenyerera basi dayitanira basi itatsadza adatisiya maphunziro chani uni your negotiation skills in the event kuti mukozopanga alliance ndi zipani zina for 2025? In fact, I would say once bitten, twice shy. Yeah. Ngati pali chipani chomwe chalowa mu alliance since titamba machipati kwambiri ndi afford. Alliance yathu yoyamba inali ndi UDF where the founder Chihana was appointed second vice president and that position was created for him and some cabinet ministers. Alliance mene sina pite batali inatha after 1 year after atapanga ma disagreement. Alliance mene yonso inabweranso 2003 pamene afford nazapanga so alliance ndi MCP just soon after elections in 1994 where we had the first speaker Aulure where we had an alliance in parliament not the executive. Itathaso imene tinabweranso alliance in 1998-1999 where Chakwamba was a presidential candidate, Chihana was a running mate.
kenako tinazalowa mu alliance ina ndi UDF in 2003. After that tinazalowa so mu alliance ina after that atamwena chakufa Chihana ineyo DPP as a leader, where I was also appointed as a minister. And after that tinazalowa alliance ina ndi Chilima kenako tonse alliance. It shows that we are very experienced in Kanya alliance, and the alliance you see na which we did not have the actual negotiations to Karabasi to Kambirana, but this is an alliance. Come after alliance, we are going to form a coalition government or a government of national unity, whatever you call it, the Tos alliance. Yeah, that was my next question. Yes. My alliance was in Banda in 1994. Kufika imene yakukweteka kwambiri alliance ni Tos alliance. Imene yakukweteka inali alliance ya Chibwana. Ina alliance ya Chibwana kwambiri. Yonena kuti one, the main objective was to take UDF DPP out of power. Yeah. Bas. Koma sina kuilizani kweni kuti kodi DPP katuluka mboma. What next? What would be the role of Afford? What would be the role ya Freedom Party? What the role ya PP ndijani? Kwa ifa Afford sina zoone zimenezo. Zikozo kuteka kuti zibanizo zimalankulana pale woka. If we had no knowledge about that. Ndiye inalliance yonena kuti zina zomwe ama promises zinazonena kuti sina khalipa table nokani consensus kuti zinthu zizakhala chonchi zine timazobvera super platform pompachi zimene munkasayina zichana musayinana kuti 10 billion modzi ngati zipani, and there was no nitty-gritty details. Zina zinalimo. Okay, like koma for the sake of ona kuti 10 cross tikakambirana after we thought kuti tika cross and tikhala pansi nkuona kuti kodi zili ndizi tipanga bwanji monga ma agreement ena amene right honorable Saulos Chilima nena may so rest in peace onena kuti awazapanga 5 years wazapanga 5 years komaso yonena kuti maparties also equally they should participate, a distribution of cabinet posts, distribution of parastatals zina zomwe zinali mkati ma agreement manage. So inu mnango lower posadziwa kuti share unity. That's why tinena kuti if it was a gentleman's agreement kuti tika cross tikalabasi when it's not calibas after cross muka cross sina calibas not even one day. No, sina calibas. Tinangova kuti anthu awira kumana they are forming a cabinet. After that cabinet inatuluka itatuka cabinet anambo kwira chito tinakumana mu presidium ya Tos Alliance. Okay. Yomwe we had to congratulate them kuona tenda bwanji ndimo pesa zachitika kale if not anyway if 2% support. Our role is to make sure we advise you move forward. Zinazizona kutsogolo. So when you look back, you believe you could have done better. We goofed big time. You goofed big time? Big time. And we regret, and I think we let our supporters down. I mean, they believed we were going to Tos Alliance to participate. We are not participating. And that's why I'm saying, once beaten, twice shy. Alliance has to be a bottom-up approach, where every department, each band should get involved. Yeah, I'll just give you an example. My campaign directors, as bands, they have to meet and start talking. My director of political affairs, they have to meet and talking. At the secretary general level, they have to meet and start talking. At the regional level, they have to start talking. Kuti kanala si antu wanji. Kodi ma candidate tipanga field wanji. Pa presidential tipanga wanji. Komasa our platform. Majority zitikozo siana. Where do we have a common ground? Where we know what do you believe in, what do I believe in. So where do we meet? You find out today that they believe in too many subsidies if we don't believe in too many subsidies. So those things we need to sit down. So how do we approach this issue and how do we take this issue to the people? So you are equally to blame. We are equally to blame. Mm-hmm. Also, the one who is leading should have that vision. The one leading that alliance should know that he is the eyes, the ears, and the face of the alliance.
ndeyeyo ayenekera kuti akhale that vision kuti I want to take this alliance this direction. So you didn't trust anali patsogolo? We trusted him. Okay. But he didn't do what he was supposed to do ngati lead our alliance. In this case, Lazarus. Okay. Yes. You trusted him? We trusted him. Yeah. Omasana pange lead ngati lead our alliance. Ngati lead amayina kutani? Ngati lead our alliance anayenekera kuti one. Yeah. Even tisana wine nenekera kukhala pansi. Akuluakulu mmene zikuonekerani tukatenga bongo. What is our agenda? You didn't have those meetings? No, we didn't have. Okay. If UTM, if we were promising is amazing manifesto art, afford FP, PP, tonse mjendali mene muchi, ndugwirizana, okay? So this is our common ground. So this is the thing that we are taking to the people. Ungo wina mwata, the first people to call, anayenega ukama partners. Akulaku utawina. So what's next? How do you form a government? You didn't have... We didn't have, no, we didn't have that. Okay. Nothing happened. Timango kumana individuals, kumana ubandeka, uyapita kumana ipaika, uyapita kumana ipaika. Now it became a Malawi Congress Party government. And indeed the constitution, ima apatsa iwo aja kuti amene wawina ngati president, amakhali prerogative. Koma common sense, political common sense, ndiye makuuza kuti mboma msina loendeka ndi ndanzi zanga. Yeah, but that was my next question. Yes. Constitutionally, imaoneka kuti si magwirizana ndi zimene makambirana kunja kwa. Yes, that's true. So how do you marry the two? Msogolero wako amazichita banji marry the two? Political common sense ndi conscious. Ndiye makuuza. Political common sense ndi conscious. Okay. Zilingati kuti inu muli kuno kunyumba. Yeah. Ine 12 o'clock chakudya chapya. Ndeka ndingochoka apo ngumazaje nkutuluka kudya nani kunja. Ndikuti conscious ndilibe. Okay. Ndimenekera wazo takwako wantije. Chiro nyumba. Okay. Kalipo tentije. Nosi ndikudya kucheza kukhala panje. Iwoso anthu anena kuti akoma munthu uyu ndithu sana konzeka kumoteta ina chakudya. Is common sense. Iwaja anadziwa kuti ife talonda anzathu. It was called Tonse government. Outside the constitution it was called Tonse government. That's right. Constitutionally, the one who led the ticket was Lazarus Chakwera. Running mate Saulos Chilima. Lazarus Chakwera, President MCP. Saulos Chilima, President UTM. Enock Chihana, President Afford. Joyce Banda, President PP. Kumbo Kachali, President wa Freedom Party, and others. Buraka Musjuambo, Chisi, and others. As a presidium was supposed to be called. Let's have dinner and talk. Okay. Muganza bwanji. Boma ili, it was doomed from the start. I mean, another history during the First World War, kuti kubwere Hitler. There was what they call Weimar Republic. Because they didn't plan it properly, that government was doomed from the start. That led to the creation of a dictator, Hitler. Zimene zinapangika kutonsa alliance, it's easy to create one party system of government, also to create a dictator. That's why MCP ambo zikhalirira panja, thinking kuti they are supreme. They can go on their own, they can win, they can do anything in government because they feel they are supreme. Fuck wawa boma ili kuwina sana kuona. Amenana andila miyala uzungula kupalombe huko. The man is no more Saulos Chilima. Amenana vutika kuenda they are suffering now. They are not part of this government. Amenana ngo kala. Later on, either because of tribal affiliation, kanji chinzao, kanji chibale, kanji nachichose, they are the ones in this government. And they are the ones that are at top of the mountain to say, Tima toka. Muima noka munakalandira kumiyala, kupalombe, kumulanji, kuntaji. Yeah. The man, amenana livutikira boma he is 6 feet under. Kunsipe the man who fought to create this government and the others
Now you are correct a point. Kuti koda zizathu seaja akadzuka mamawa. Where are they? And what are they doing? Some of us, we are here. And we are creating another government that is coming in September. We are here. We are creating another government that is coming in September. We are here. And they have to know that now the months are numbered. It's only 9 months. The government, there's no miracle they can do in 9 months. And this is their last budget. And the budget they are creating, see also, this budget they are creating for the other government, which will have a supplementary budget, for they can't create a sense budget that can bring development. For my budget also fall at a period. As I'm talking to you right now, Brian, one in this country, it be forex, it can import fertilizer. That's why I was able to pass a contract and which sensible company you may supply fertilizer to this government being paid in kwachas. You must suppliers are every company you may carry farmers world ETG they have to pay dollars to bring fertilizer into this country. And if this government doesn't pay them dollars, they should forget about fertilizer in this country. Completely. How they are running this company. I would walk. So now when it's fertilizer, even fuel, there have to be a facility somewhere which is talking about dollars. Whether it's through a bank, Eco Bank, Standard Bank, or any bank, they have to be a facility which these companies should access. Komangati difuna ndi auze awaboma ngati wo pali company kwauza kuti tipase ndima kwa yepesa fertilizer azizo kuti se fake company ngati yaku butcher it. They should know this. You have been in this business for 15 years. I understand. Fertilizer. Okay. No dollars, no fertilizer. No dollars, no fuel. No dollars, no drugs. Akapezeka wina kunena kuti tibweretsa katundu koma kuti tipase ndima kwa fake. Fake, I mean. Unless akuze naboma kuti I've got a facility with Eco Bank, I've got a facility with Standard Bank, I've got an irrevocable rate of credit which I can import and bring into this country. Fertilizer. You pay me in kwachas, and that bank also has accepted those kwachas. Bas, there's business. Otherwise, no business. I wale. Ndimati ma budget on say for the many boma ba MCP labanga sana tintandiza. Why are you speaking like that? Just consumption. What else have we done? Which Kozobanga point? Nothing. Just consumption. That's just gone into people's pockets. That's all. Tadia bas kaniata. Naendera kunja tapita kuunga abwera. Maunga folo apita abwera. Akagula ko masuti ngati mwavala ino. Bas. Oyi njaunga. Yes, unapita kwino. Otherwise we are jokers. Because budgets, mapanga, as a makale focus on consumption, but investment. That's why we see kuti our friends ku Zambia has changed. Mozambique has changed. Tanzania has changed. Go to Zimbabwe now. You can tell, you can smell what economy going. Those guys have been under sanctions. If you have never been at war, no sanctions, nothing. We are the biggest jokers in Southern Africa. The biggest jokers. Mindset. Even from leadership, we think things are normal. We should keep on going begging from donors. You think my diplomats are sound? These are the biggest jokers. So the biggest problem is with our mindset. Yes, and lack of exposure and planning. Lack of exposure. Do you want to expand on that? Yes. One, if you are not exposed, if you have not seen and learned from other people in other countries, then you can transform your own.
It's not possible. Inezifusa kuti why is Zambia better than us? We nani not minos. If it now, what do? We have to make sure we expand the mining sector. What we should produce. The biggest problem in this country is production. Right now, Aboma and Anamuuza, where are they going to get forex? From now to February. Achakwera Ndakakutimva. Anamuuza Ziko, where are they going to get forex? From now on. That IMF World Bank. Pano economy ya chimweni. Inifuna atsuzi. World Bank yauza kuti agwetse kwachi. World Bank yauza kuti fuel agwele. World Bank anokuti achotse civil service. The budget salary is too much. Apange trim. Boma ili sopano iwo la kalangati kuti ina Brian mulini patient kuchipatala amika pa oxygen. Ndiye patient ujamuza kuti matenda adako kumaso inakuza matenda ako leta on muntu chauseula kumvaso wasia. Now doctor amabwera kuti guardian alikuti tuonane mu office kana wata mulinoka yandi naza aita nini 3-4 makakhala ma doctor muje doctor mbuza kuti one the patient is not responding to medication. Number 2 tikangochusa oxygen yatsirizika nditi mati mukambirani ndi doctor amatupa lutsera chitseka kusiyana mukambirani ndema yanganana mene muchi ni ndani anene kuti achotse oxygen faka nina Brian anoti maphandira ndikamba izi cabinet kudziwa ine sina khale mu cabinet but my experience tells me anakhala pansi amenaje IMF kwauza kuti ngati mfuna program extended credit facility pitilire kwacha igwe so ikakwacha ni maliro kumudzi nditi kamba ndiko kuchotsa oxygen. Okay. The IMF anauza kuti kambirana. Okay. Ndiye doctor ne pamba. Okay. Au kambirana. Ndiye what do? You prolong moyo omuntu ujata fakali. Dziko ila fakali. Dziko la fakali? La fai. Before we are depending on them. IMF World Bank. Analiko mweko shaking hands with them kumauza haife nkania tudi. Takakonzani economy. Because right now we're producing nothing, we're exporting nothing. South Ford you end up with because that Ford you end up with mkananya mkopita ku bank kwa $2,000 now. Kuti mkwene. Akupasa $5,000. If eti mapita ku Zambia pa bureau umatenga $5,000. Mkuika mtumba kumapita. Mawaso katenga ina $5,000. Mazoti circulation ya forex lini kuno sisi kujiteza kuno sateka upita ku banki dola makanga ti mwezi utusunga ugwi uona mtalima dola zudabo watenga kuti tichite break pang'ono tibera sondini kosajira ngati mungu tipesa kumene mukuone naye ndi program ya Times exclusive pano pakanema wa Times ndi the honorable Enock chakufa Chihana amene ni president wa chipani cha Alliance for Democracy. Musatalikire, we have more conversation ndi Chihana positiva solution kapena patient tikumone na kamatima basi. Chifukwa anthu aononga for the past 4 years. The next government that is coming is atengera 2.5 years kuti economy zapange stabilize. Pafunika plan ina timati outside the box. Okay. Outside the box kuma karama means ena mene you can bring forex into the country. My experts are material. Okay. Secondly is production. Okay. The first year government has to intensify production of food, even cash crops. To export. Okay. Short term, medium term, and long term. And also serious markets. Amene tinga kale now kuti atigule zinto zatu. Once you have surplus food, even maize, you have surplus maize, it will help you.
to have some maize Anamuuza, you bring forex into the country. Outside the box, you do immediate. Patient meningitis, umenya injection fast. Okay. Imene ndio zafunika. This thing zafunika bana. Because you keep on saying the next government. The next government. Yeah. Koma ife ubera. Indeed. You have lost hope on our basulenda. Are you sure? Our bas ngojo support oxygen yo basulenda. Tingodikira tsiku lake ni pa 16 September. Our tiwale kwa. Our bus awataedzeka. Now let's look at another government that is coming. Akamapangisa misonkhano mulongwenu. Akumakandi confidence kutiziteka. Kicks of a dying horse. Apita takalendale for a very long time. In one of the person kalendale for a very long time oposa so ambila kwa MCP. They don't know what they are doing. They have messed this country. They have brought this country to its knees. Pakalipano atitulukira maulemu mene democracy mapangira demand. Agamaona misonkhano. Yes. Kuimbira kumene magwera kutsenda MCP. Yes. Akumakandi confidence kutiziteka. Kulibe chipanjo mwijima kala mboma osakali kuimbira misonkhano wake. Sizinachitike since kamuzu Banda. Ango yona history. Njibani chiti chomwe sina kaibondi anto. Chicho sina kaibondi anto. Kamuzu Banda nakandi anto anatuka ndimurusi. Joyce Banda nakandi anto anatuka. Iwonso the DPP imakandi anto inatuka. Iwonso wakala ndi anto awatuka. Chifantaiza mbili kuboma ndamapita kundalama. Okay. Not kuti they supported them. Okay. There are people who have kuma t-shirts Aulure, kepa Aulure, because they always have resources. Okay. Koma zoti that ngamona kulimanage ndio support imwe kapasema vote sisi makajonjo. Hii wango enda pange research atu auze atu. Kuliba mena satisfied ni bomba hii. Ili lata hili. Ili bomba langu kandi 7, 8, 9, 11 months. Bas kwa ukapande. Ndeso ntioneza kusokolo kodi tikonza mwaji tiko. Yeah, them magambaza how to fix the forex problem. So nakuza nti balinjina yake outside the box yomwe fitiza bangi to make sure there's forex in this country within 6 months. Now there's this within 6 months. Within 6 months. Then there's a long term imene ya production. 1 year you produce, the second year mwazafika third year you have stabilized. It means it is a bank. So go. DPP ya kumaliro kuti mukapangana kubale 4 years ago you were bitter enemies. Simula ifune you came together the UTM kana ku UTM ina kutengera ni MCP kupanga coalition. The idea was kuti mutane ndi DPP. All of a sudden you can't but just could return on DPP. It was just a principle. If it na opposition you wanna limboma palizina zomwe sizimaenda bwino zomwe zinatulutsa mboma, and I think pano aziphunzira kuti izi ndizi zinaonongeka zomwe zinatilasetuluke mboma. That's why they have come back kuti izi ndizi tikakonza tipita kusogolo komaso anthu sife anthu akuona nthawi DPP fertilizer na 20,000 pano ndi 90,000 sife anthu ovota. Ife tikozo kukanza kuti ali bwino koma ngati vota yekha ndiye waona kuti komadapa pali difference apa. Ife so tayiona takomadi maybe awa ndife tikhale pamodzi tifunsane inu fertilizer nali pa 20,000 chifukwa chani fuel nali pa 700 apa wakwera 1,000%. Chichonse noti zikolosera basi yayi kwina zili chimozimozi kwina zikukwera koma kono zikunyanya kunyanyako nkali ndi kunyanyatu kukwera chinomo koma kunyanyako makweredwa amenewo ndi mfuniko kupanga sort out kuti kodi are you sure kuti ukwera kwa zinthu is justified. Ambira amene kuti no we could have done better ndenkani limene tilipo komaso tupita ku zinthu zomwezi za forex China chikuvuta muno Malawi government yathu is their foreign policy. Foreign policy. Okay. Foreign policy yathu it's wrong because tikachoka pano kupita ku UN timavota but we are not coming from SADC because what happens is
Malawi has to speak to Zambia. Malawi has to speak to Mozambique. Malawi has to speak to neighboring countries. Because first and foremost, we are coming from SADC. What is SADC in Kani Minebanga Middle East? What is our position? That's at all. Okay. Now AU, African Union, what the position ya AU? Bankani ubangika kayangu Europe, kayangu kwa kuti. Position yetu ndio tijani. Koma ife singacho kwa kunanza tusabu za position yetu. Numaga panga kujaza ife doka. That's why when we come back, anza tusama ngoti ya mani. Do you have a specific example? A specific example is a position we have taken on the Israeli-Hamas conflict imminent. Kwa inayo, if I was president, I would not have voted the way Malawi has done. We could have either abstained or nena kuti hai nkondo ya ku Middle East. If tumanena kuti nkondo ipitirire. Yes. That's why most people are very upset. Because after all, if we don't necessarily matter in the international system, because our economy is very small. Answer to vote Mosiana and answer to vote Mosiana. About Tatani. Tifuna kutani. Ndiye anza to international arena. Asamati fusoma fusamene where. I hope Malawi government has explained to Zimbabwe. Malawi government has explained to South Africa. Malawi government has explained to Mozambique why we are voting like this. I hope they have done that. Yeah, because when they are voting there, they are not voting on behalf of Jaguar. They are not voting on behalf of MCP. You vote on behalf of Malawians. You are representing Malawians. What are the views of Malawians? What are the views of Malawians on the conflict in the Middle East? Because what you should understand by international relations, your international relations or your foreign policy, first and foremost, should cater your national interest. So what is our national interest? I'll tell you that our national interest is fertilizer, national security, food, fuel, employment, and dollars. I hope that vote will bring dollars in this country. And if that vote does not bring dollars in this country, it means we have voted against our national interest. Not much international relations, in the international arena. You don't just do things not looking at your national interest. No, we don't. And you don't create enemies in the international system deliberately while you are weak. No. You have to look at where do you belong. My international players. I got my international players. I'm a maiko. Because we can't compare ourselves with Russia. We can't compare ourselves even with Kenya, with South Africa. South Africa has a bigger say in the international system than Malawi. So we have to be very careful with our foreign policy when we are doing things. So Mupanga Mwezano DPP. There's a big possibility. There is a big possibility. Big possibility. Not only DPP come opposition, there's a big possibility. Moditsu Kunetza Unansonghano, DPP, AFOD, UTA, PP, UTA. The mother of all alliances in the world is only going. Because it's only those parties. I mean, not in my interest in Malawians. I mean, look at it. 50+1, ikati vote. Let's come together. The spoilers in politics are always there. Because in Enock Chihana sapange save interest within the state house. Ndingo ima bandeka. Maybe the winner. When Malawians are suffering, it's not a matter of maybe. Okay. We have to help Malawians. We have to think of a boy. Graduate to Chasa College. He has no job. We have to think of a grandmother somewhere. Kusunga Anamuuza cannot get a bag of fertilizer. And Pakalipano, I need even one bag of maize in Mbamake. Not in Chihana.
amene nkozosankha whether I want to eat or not lunch. I have a choice. Some people have no choice to have a meal. They will eat what comes. In have a choice. Ndesa pange ineyo status ya ine mkuganza kuti ndimene muntu aliyesa kukhalira mzilama. Muda amangidwa nkhani za mafuta. Sababu imene nkhani za mafuta so zili kama mkamba. Kuli nkhani za muzilipati. Nkhani yathu ngakhala manena kuti za kukhoti sitimalankhula. Yeah. Kesi yathu ndiyo dabwitsa kwambiri chifukwa chonena kuti inena kuti one ine sinali civil servant ndipo sinakhalepo civil servant. Ndiye sinkanapanga influence munthu aina aliyese kuti iweyo upatse business yomwe kuti koma sinalankhulaso munthu aina aliyese. Koma nkhani yathu pakali pano yakhala pa hearing, sinayambepo mulandu koma yakhala pa hearing zaka zonse forex. They were just waiting for response from government to deliver. Koma chomwe chikuti dabwitsa panopa nchonena kuti the people now who are mentioned pankhanizi ndi anthu ali ndi influence. Amene akuti kuli nkhani za mafuta zambirimbiri. Koma mumvota anti-corruption bureau ilipe. Kakuliba ukapanga complaint. Kaya upangira dala. Kaya anti-corruption bureau inata situkuziba. Kaya ilipo kaya inata situkuziba. Koma these things have to be investigated and Malawians are doing the truth with what is happening. Because we saw a letter which a certain minister wrote kuti apangipokiwa. Ine mene madziwira na kapa minister sa khala involved in kani procurement. And nikudabo kapena malamulo maybe anasinta nanga staina federal mboma kale 10 years ago. Maybe zinasinta kuti maskwano ministers can get involved in procurement. Or many times fit madziwira ministers should not get involved in procurement. Number one. Number two, zvintu kunena kakati kunena kuti nchifukwa chani ku Malawi imene kuti umalo wa mboma ulibe chilichonse. Galimoto kakani mwa maendera sienta yoti kachoka pano apo yazima, kachoka pano matala folo aphulika. Koma kungolo wa mboma munthu amakhala kuti walemera ali ndi chilichonse. And somebody was even telling me kuti ama ministers ena to agula maloji odula. Maloji, mahotelo odula. Ena amanga amaliza usalima ko. Ine nakhapo minister. Paka pana salary ya minister maybe ni 3 million. 3 million pa mwezi. Are you sure tiwerengetsere 12 times 5 million ni 60 million? Achaka 20 times zaka 4. Kutusuku diapo so lipira mwana school fees. Minister sangani uzeni kuti school fees boma likumulipirira ai umalipira from your pocket. Nikoti kwa under 5 jo kungoisunga potachaka minister niko kana 60 million yake. Unless upanga business and business yonega upanga business yo upanga izapanga. That's why I'm tikapanga declare my assets. Kwa mama ministers amene wapita kuma charity kupepa sande 2 million 3 million umapeleka. So ndalama za kuba ziulowa machalichu anda upemperedwa sikulose kuti kabeni zambiri mubekwa mbiri ndaka mpembera mubekwa mbiri abwesa 10 million. So pana abafunika lifestyle audit imafunika. Okay. Achana mungalo wa mboma yomnali ndisi mkamatuluka tipanga gauge ndi income yanu zifanani. Zifanani. Ifo sala ya minister ndimene ito. Unless anene kuti palina imene amapasana kumbali zoti system. Koma the actual salary ya minister imene aulandira vanhu I doubt ngadima dusa 5 million. Tenti mkwezi chabu azabanda 6 or tenti apase 7. Tenti apase 7. Tuone tapase 7 ndeti kapanga compare ni lifestyle yako. Kono ndi usiyana nato. Within 4 years akula zinyumba beto kula remote. Koma asu tipange check ni minister zangati ali ni maloni banki. Ngati ali be maloni ku banki. Koma apezeka kuti ali zinthu zambiri ndikoti nzakuba. Unless they should explain. Ku Zambia ngana. Kuli lifestyle audit. Okay. Ilipo.
Sukuti ku Zambia mbavu kulibe zilikoso. Okay. Zilikoso mbavu. Umefiti ndikambe zato. Okay. Zilikoso mbavu zina zimene zabba makobira mbili mbavu. So you are calling for lifestyle audit. Lifestyle. Chibo jimene madaba? Yes. Madaba? Ndala kwambiri. Nene kudaba kuti kodi tikakumana ku church kuja wina upereka 5-10 million waitenga kuti unless apange declare kuti anakumana ndi nzanga anapasa 20 million. Yeah, but 20 million it has nothing to do with my income. But 20 million tivomereza tacha bina wandanza wambiri olemera ifeso ndimakana wanzatu olemera amatigaira hapo. It's normal. Akabwira uza kuona niona akamapita chimene bebani rubita $50,000 ukaona 120 million wapuka mungu. Koma zoti muntu anene kuti yayi I've been working as a boss. Koma alipo ena ministers suti wose hard working pali ene ndafika ku mafamu ao they're doing very well. Ford alima kwambiri ya hard working. Umajona tutawa alima chimaka amatayes. Kwa muntu kungokhala daily ku Capitol Hill umopeza kulinda mu stand. Ihawe ya detail ziboni kuti you have lost hope. Hearing you talk Muzulama, you have lost hope. Muganza kuti palinde sojina kinajenga kitike to sustain. No, Ntayat. One, we are going into what we call a lean period. Lean period, the many government imapanga import Zambia is often including fertilizer. And we don't have forex. Number two, Boma will be up final budget. The same final budget, Parliament will dissolve itself. So we'll have no Parliament. So go. Unless by emergency with the Parliament is done. Nishani chinga pangidwa ni hicho chedo pangidwa in 4 years. Parliament. Number two, my conditions that pass IMF, it's very difficult to meet them. At the moment. So that was the conditions. I'd pass some conditions. Okay. It's very difficult to meet them. And to do better kuchisango. Very difficult. Because to come better kuchisango, government has to spend more. Please guy voted. So which means they should increase the expenditure. Or IMF how to reduce your expenditure. Zomwe is not take. China, ka president uzotu ngati pilot. Captain flying a plane. And I mean, I pass through sometimes serious turbulence. And in my turbulence to do some we're not sure whether we're going to land or not. It's looking as a disaster. Also, Aye. We're going to disaster. When we're praying, we put 16 to the Bangalandi. The captain has to retire. We and that and get the gate to guess. Before we had to quit Sunday game. For president, you are the one flying. yeah. Don't cockpit which. Because State House is your cockpit. Still just as much stick. Come if you go on kwacha. So His Excellency Dr. Lazarus Chakwera is a captain. He got a ship, captain of the ship. He can take captain on the game. And the forex safuni. And he got that delay 16. The African thank you so much. The Malawians would decide that umwendera ndege or ship imeneendera awasabi. Zomwe Ineso, I can speak as a voter. Yeah. Ineyo as a voter, I cannot vote for him. I can't vote for him. For that's a Kugami Mwamba Musemu. Oh. Yes. In fact, if I rate government, this is the West government. West government. If I rate all governments, Palma government if it agrena on Chito, Palma government this is the West. It's West than the Joyce Banda government. This is the West.
Or UDF government? This is the West. This is the West government. What makes it the West government? Everything is in tatters and has brought the country to its knees. Domestic policy, yosamveka bwino mwene kupita. International yatu relations and foreign policy, haywire. Economy, haywire. Development si kuoneka. Ndalama si kuoneka. You can't have a country ndalama zose zisowa. Kwacha yusowa, dollar yusowa. So mulindija. What do we have? Ukumala ni mala muli dollar hai, muli kwacha hai. So mulinja. They should come and tell us what do we have. Ndege zingati zimatera. How many tourists are coming into this country? Uzaona mazi. You want to tell me kuti ku capital mazi kuli? Are we sure we can have kuti azibwera antu azipita nyanja, which nyanja? The same nyanja tili nayo ku Tanzania, Lake Tanganyika. Ndiye antu azichoka ku London. Mupita kuti ali ndege, ali mukaona nyanja, kuti kumangochi. Ukafika mena kuja nsemu mapapu, ukafika mena kuja basi mafunde ka and spend his dollars there. We are jokers. We have to change. We are joggers. We are jokers. We have to change. Have you been to Cape Town? Have you been to Zimbabwe, Vic Falls there? You think if somebody has a choice, we pita kuti Vic Falls in Lake Malawi, Mganza Sakawa. I'm going to Vic Falls. I'm going to Lake Kariba. I'm going to Lake Tanganyika. Even the facilities are going to the first class. In unapita club makoko. Ukapita kumango, chumada kuti nopita kuti. Kana kupesa kakauche nikabu nobwino. No. We have to create something that will attract tourists into this country. Those who bring forex. Okay. Like what Bushiri is doing in Goshen City. Mm-hmm. Those are the things that we should encourage those people. Any investor, domestic investors and ndito among local people. Mujani mpinga njira uchi. FDH. Encourage him. Don't arrest him, encourage him. Ndrama zake apange invest. Mimi napangira zake. That way, ziko likwe. AIP. Timalizile kamere kumazoa. Tibikilize kabene dizisi. Please nzofuna zisi. AIP. Yes. If tikatenga boma zizisia, we'll do it first year, then we'll phase up second year. We have to introduce a loan input program. Then the whole program ya subsidy ikapite ku ministry ya gender, disability, to help those amenelovutika kwambiri. Okay. Como Minister of Agriculture now, we should change. It has to think commercial. In a Brian hapa, you should be able upeza fertilizer wangongole because you are working. Okay. Pano simunga mpesi. You should be able Kalima the production tena naichi. Every Malawian should get involved in the production. I should be able upito katenga 20 bags of fertilizer ukalima kumuzi kwatu because almost every Malawian alimkama lukoli. So if every Malawian has got access to fertilizer using loan input program, we produce maize, a lot of maize. Surplus we will export, we get forex. The reason Brian hapa ntima ulibi kumizi ase kumuzi mulandra phone afuna fertilizer. It means you have to take money from your salary. If you take your money from your salary, mule pila na school fees, mule pila rent, mule pila gold, it will affect you. Government has to create that conducive environment where they have to bring a program that will benefit certain sector of people. Amena pangacha bema business, amena ukina chito, massive servants. Powafusa anduna agriculture, amena kutisitu kuzote tizatesa hiti. Sabu, they have no plans, yo teta AIP. Mulena kuti kuwa mboma, chakaya mao, 1 year. The second year we're phasing out. And we will change that program if you take Ministry of Agriculture. So it will target those indeed vulnerable. When you say vulnerable people, who cannot vulnerable. What we need are inputs. Okay. Why should the government give you free things? It's not possible. It's not possible. And the budget that goes to that,
koma ine I should be able kukatenga fertilizer pa ngongole ndikalime ndibwezi. Titatha kukambirana zonse nazowa mafuna muyang'ane kamera. Amalawi agone ndiyo utani madzowa. Enock Chihana anali pa Times exclusive. Mawu omaliza kwa Amalawi amene akutionera. The president might be watching us tonight. Nduna zako mwazokoza kutionera kutionera madzowa. What would be your parting shot, Honorable Chihana? Choyamba, I know good who like me, who hate me. But first and foremost in Malawi, I'm concerned that in Malawi. Nisankula tundi opposition, kakulampa kululu mpate, kumatilonkuzi zoona, we are in trouble as a country. Zikuoneka kuti alliance in Malawi akudandaula, which means government has lost track kwa ngokhala wanie. Ife wa opposition tilinima plan, especially Alliance for Democracy. Ndikambe zaineyo ngati president wa Chipani tilinima plan. Tinaika ma F4 atu, amene ndi fertilizer, food, fuel, forex. Zomwe tizapange implement within 6 months in the government to make sure kuti economy yake ipange stabilize. Ine Amalawi ndikufuna nzabwino zonse musatataye chikaiko. Keep hope alive, keep hope alive. Afford is coming to rescue you. Thank you so much. The Honorable Enock Chihana, you have been candid in our conversation. We wish you well. Thank you so much. Thank you very much.